Witam was kochani bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj będziemy grać, jak widzicie, w Hogwarts Legacy, czyli będziemy parodiować ta gra. Czyli ogólnie Beckson. Z tego powodu. Jaki piękny chłopak. Oj, tak ja bym ciebie wiedział, Tymek. Dobra. Herbatę sobie włączyłem. Witam was kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj taki plan jest dosyć, myślę, że ciekawy. Przede wszystkim prosto od Golocza. Nie. Język jest zły, tylko Język się uczesał po prostu. Ale serio, no po prostu się przez ostatnie 3 tygodnie nie czesałem, Język się rozuczesał i już od Barbera. Nie, Język jest ciarek, to ostatnio był, ale mam coś ciekawego na dzisiaj dla was. Moi drodzy, dzisiaj, gdzie jest Hogwarts Legacy? Kurde, jaka jest Hogwarts Legacy tu. Moi drodzy, dzisiaj pokażę wam bardzo ciekawą rzecz. Ferla wyczesała? Siemano, cześć Samiko, cześć. Yellow. Zaraz wszystko odpowiada wam na wszystkie pytania. Dajcie sekundkę, dobra? Sekundnie się muszę jakaś muzyczka i będę gadał, dobra? Najpierw się przywitam ze wszystkimi. Bo tutaj nie ma. A, słuchaj, dobra, słuchaj, dźwięki. K1.10. No właśnie, czekaj, no patrz, on specjalnie mi to robi. No, kontynuujemy szpil, ale to zaraz, dobra? Zaraz będzie kontynuować szpil. Na początku jeszcze coś ciekawe rzeczy powiem. Czy zagramy w Sapera? Siemano, Fizer. Średnie hawajskie dla każdego. No i o to możesz pytać. Możesz. O średnią hawajską. Dobra, nie wiem, KSG. A, musimy pogadać z tym figiem. Dobra. Dobra, ale najpierw. Moi drodzy, przywitam się z czatem. Siemano Tymek, cześć Dupno Rejza, ja, cześć Anna Przedkowska, siemano tu Wiro, proszę bardzo, dzisiaj są gyszynki ode mnie, macie na nowy rok. Okej, Rejza po ćmoku, małpki i teraz tak. Klachę pośnuskę jak Makłowicz, czyli... Aha, dzisiaj będziemy ważyć. Fanfę z Dupno wodziona. Będziemy... No możemy zrobić coś takiego, jakby się zastanowić, te tematy dwa ewentualnie można połączyć, ale to od ciebie zależy. Czyli podróże i kulinaria, dobra, to tak to zrobimy. Bo daliśmy, czy bałszte to roboty drogowe, czy budowlankę ogólnie. No w sumie ja. Będą szkody górnicze. I słuchajcie, to zrobimy tak. Jeszcze tak, sekundkę, może ja sam muszę się Teraz tak. Jeśli chodzi o temat Hogwartu, to dzisiaj będziemy robić typu jak Makłowicz, dobra? Będzie tak jak Makłowicz i będzie tak Torbił. I że musi i zrobimy tak, że Geraltowi naszemu, bo gramy niby Geraltem, wkręciła się faza na Makłowicza. Tak to szafniemy, okej? Dupno wodziona, dokładnie. I on będzie tak, no szukał, wiecie, tych składników na wodziona. Coś takiego, nie? Albo będzie szukał jakichś innych. No będzie torbił fleki o wszystkim godo, że nikt nie umie ważyć i no one. Taki scenariusz zrobimy, co? Bo teraz tutaj wprowadziliśmy coś takiego, że będę po prostu ze swoją historią czuć, czyli gotowanie, czy jego mowa, czyli na gotowanie, czy jego mowa. No zrobimy, ale to tak zrobimy. Ale czekajcie, sekundkę, ja tylko zmienię jeszcze scenerię, przepraszam. Na sekundkę, dobra. Bo tu mam ciekawe rzeczy. Proszę o sekundkę cierpliwości, bo to się... Sapernole ma lepszą grafikę. Ci się nie znasz. Nie żartuję. Dobra, okej. I teraz tak, cołki. Dobra, i teraz tak. Czekajcie, jeszcze nadrobię czat. Yellow, zobaczycie. Właśnie, a nie, to muszę powiedzieć, co będzie. Teraz tak, słuchajcie, dzisiaj pod koniec Hogwartsu, jak się skończymy nagrywki, ja pokażę wam wszystko, nad czym pracuję. Bo mówię, od nowa musiałem mentować 1 z 10. Pokażę wam, na jakim etapie jestem i będę wam dawał na Discordzie teraz codziennie, bo już tak chyciłem ten kanał za pysk. Przysłowiowo go dając. Będę wam gadał, co robię i jakie są postępy w postaci screenów na Discordzie.
Pokażę wam dzisiaj, co jest prezentowane jako nowości będzie. Czyli nowy ekran zaraz startujemy. Jeszcze nie skończony do końca, muszę go wciepnąć jeszcze do jednego programu i tam wpisywać, bo wszystko sam robię. Tak samo pokażę wam, na jakim etapie jestem, jeśli chodzi o... o co? O 1 z 10 na przykład. I jakie są plany, na przykład, że jutro ile będzie już zrobione, że codziennie będziecie widzieli efekt mojej pracy. Więc wy mnie będziecie też pilnować z tym, żeby było właśnie regularne, żebyście wiedzieli, o co chodzi, nie, że ja sobie mam wrzucić ten i tak dalej. Więc dzisiaj pod koniec będzie Poke Rogue, albo najpierw wam pokażę, a potem zrobimy Poke Rogue'a, dobrze? I pokażę wam właśnie nowości, jakie fajne będą, bo one są jeszcze w trakcie pracy, nie ma szans, żebym wszystko szafnął. I później na przykład będę wam pokazywać, jak będą na TikToku właśnie skróty z tego, co my tutaj tworzymy razem. Będzie trochę rewolucji na tym kanale, ale ona będzie stopniowo wprowadzana. Ponieważ wszystko sam robię. Więc dlatego. Cześć, jeśli to jest, i to odpowiada wszystkim. Kaję 1 z 10, Kaję Yellow i tak dalej. Teraz priorytetem 1 z 10. Zagram w Kaję duo z Fredkowską. Zobaczę, muszę się z Fredkowską dogadać, ale najpierw muszę się skupić na kanale, żebym sam swój ogarnął. Więc siemano, cześć Fizer oczywiście, siemano Saviko. Dźwig, dokładnie, dźwig. Jest dźwig. Zaramen Romantik. Dobra. Super nadal ma lepszą grafikę. Gram w Herd Goldy i Woopera nazywam Epnyżabul. Fajnie, fajnie. Proszę Saviko, nie problem. Ja już w tym całym z 10 zapomniałem X. No i się nie dziwię, bo się trochę obijam z tym. Więc tak to będzie wyglądało. Dobra. Wszystko już popartolił. No i co? No i możemy zaczynać zaraz, nie? Jeszcze jakieś pytania, czy o czymś ich zapomniał wam powiedzieć? Możemy startować już. Tak, ja mam. Się boję. No dawaj, Adik. W sierpniu były nagrywane tego pamięci. Tak, sierpnie, to był 15, to był ten weekend, gdzie był Matki Boskiej Zielnej. Ale było święto Wojska Polskiego, bo to są dwa święta, jest i państwowe, i kościelne. Hej, ketchup. Aż ketchupa, o jest, Derkusie, no to będzie, ale to musi być po kolei. Wiem, że chcecie. Ale po kolei. Nie no, chcę już się za ten kanał, już kurde, mnie jest po prostu gańba. Już mam koszmary, że mi tym jak pisze Kaje Yellow, a ja dalej nie wiem, Kaje. Ale mogę tak dalej pisać, luz. Po prostu to jest to, że ja tak jest raczej bardziej zorganizowaną osobą, ale po prostu za dużo trochę. Czasowo, tutaj czas. Dobra, skończ Fred partolić gromy. Dobra, czyli Makłowicz, dobra, będę jechać. Oczywiście dubbingujemy wtedy, kiedy kiedy on klachał z postaciami, nie? Nasz Geralt. On mu tak śmiesznie furgo. Kajso moje, dajcie, co to jest? Co to jest? Czekaj, Revelio. A tu coś jest, dobra, mapę. A, i to jest super, łazisz i wszędzie dajesz Revelio, to jest świetna zabawa. Tworzymy tego... Globus trzeba... ten? A, ketchup do tostu się skończył, a jednak. Dobra, idziemy, a już po ćmoku jest to jak szybko... Ale ładna ta gra. Ja mam ciekawostkę, że dostałem na YouTube komentarz pod Hogwarts Legacy, że ktoś dodał unsuba, że w to gram, nie? Pozdrawiam. Nie wiem, ale naprawdę to coś mi zrobiło fest humor. I Rytek to tak... A, to się beboki tutaj... Nie, do góry ja mam iść. A, tylko widziałem. No ja też dałem lajka, ja tam dałem lajka. Super. To jest jakaś skrzynia? To jest jakiś ślepy sam?
Nie. A, to jest Fiu nowe, dobra. I mam iść do Figa i ten Tymek kukaj, czy ja coś nie spartolę. Beboki tańcują ucichę mocy, dokładnie. Profesorze Fig, mój grafik mi był jeszcze dość napięty. Mister zobaczyła niewygodnym zadaniem zaangażowania przyjęcia do Hogwartu i nowego ucznia. I to na 5. rok, aż trudno uwierzyć. Profesor Weasley nalega, że uczeń potrzebować będzie opiekuna i mentora, żeby pomóc w aklimatyzacji, zanim rozpocznie się rok. To zadanie powierzam panu. Szczegółów dowie się panu profesor Weasley. Profesor Phineas, Nicholas Black, dyrektor. Dobra. Sorry, tak szybko czytam, ale po prostu tak w ogóle nie uwierzysz, aż się boję. Umiesz ognisty czar? Jeszcze nie. Znaczy, bo ja nie robiłem fabuły bez was. Ja robiłem takie dodatkowe, łaziłek, Kaś i zbierałem coś. Adik, powiesz, że coś z autem. Musisz poklachać z Figiem. Tutaj nie uwierzysz, co tak umiał uważać. W życiu mu to, co ważysz, chłopie. Chciałem gadać o tych trollach. Ja, oni tam ważyli z kisłowodziona. Oni są pociulani, oni na mleku sam to ważą. Srebro globlinów na mleku? Oni są ciulnięci sam. Słuchaj, popierem te trolle tam były. Myślę, że ktoś rozprowadzał tyganiono przepis na wodziona. No ty to robisz? No godą ci. Jakieś na mleku pieruna przynżyto dają. To takie zboże urodzajne, żoło Boże. No ty to robisz? Jak te pieruny wszędzie to rozprowadzą, to tego się żryć nie będzie dało. Czekaj, muszę to przeczytać. To nie będę wiedzieć, że czekaj, miesięcy to na tym zależy. Jesteśmy w skrytce w banku. Aha, seasonie Pokémon Monster. I znowu koszmar z miesięcy będzie. A to zobacz, po ostatnim formacie straciłem całe save do Otliną. O Boże, oj, to przykro mi. Ale będzie jeszcze miesiączek, Adik, zostanie do końca. Będzie coś ciekawego. Patrzyłeś coś ten 7 TV jeszcze... Patrzyłeś coś ten 7TV, czy jeszcze nie? Co to znaczy 7TV? Proszę mi widzę tutaj przypomnieć, o co chodzi, bo mam skleroza i się skupiam na tym gostce. Dobra, czekaj. Słuchaj, myślisz, że gobliny z tym hadziajem pracują? Nie, kaj tam, co ty go chłopie? Oni nawet nudli nie umią uważać. A co dopiero dodawać soli? Chłopie, pamiętaj, nie lej kwasu do wody, chomiku młody. To jest chemiku, a nie chomiku. Na chomiku to ty możesz ściągnąć lewe papiery. Ja! Bra, będę szukał richtig przepisu, jest kaś na tej mapie. Łopycz jako dupno pewnica, pewnie tam coś... Pewnie kaś tu tam je. Łobyż. Pieruna, już mam jakieś widy, nie białe myszki, no. Żadnych białych myszek, ja już z tobą nie żra, ja też nie. No widzisz jak dobrze, przynajmniej żeśmy się w jednym zgodali. Wszystkie szanie stracone, sorry. Dobra, słuchaj, musisz iść do banku. Oni tam mają... oryginalne receptury. Ty nie umiesz ważyć w ogóle, tyś nie jest Makłowicz, pamiętaj. Ja, Józef, nie Makłowicz, bo obejrzysz jakie mam bryle. Ale Makłowicz nie ma bryli, co ty to robisz? Ty się chyba ciulnął z okrasą na łeb. Dobra, o co chodzi? Kurde, nie, jednak dubbingujemy dodatkowe fanzolenie, bo główną fabułę to by warto było znać, nie? Jeśli mogą być od pewnego poziomu narzędzia. Prawdziwnik misji. No to lecimy. No otwieraj to. Tu ktoś chce poklachać?
heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is... Dobra, ostatnio żeśmy zakończyli na tym, żeśmy trolli w Hogsmeade rozwalali, nie? Tu nie ma kto to jest. Don't get too cocky simply because you have one victory over Salah. Lumos. He never backs down from the fight. Tylko kurde, kaj to było, czekajcie, będę łazić z tym. Tu jest motylek. Matyrlok. No pieron wieka jest prosty. Wiecie, tak jakbyśmy całą grę przeszli. Chyba nie. I think Madam Kagawa's brother is a professional Quidditch player. Eee, And the goblins in the upright. Accio. And by the end of it, trzeba pogłaskać kocika. Mówiąc, jestem pijany, jest niekulturalne. Zamiast tego będę mówić, robię się już nic al dente. Dokładnie, dupno rajza jak klątwa gorzelnika. Was the minister a boot or the minister a flack? stop it! Tu znowu są te, co ja nie kapuję. But you can't get Peter Babe. Oi, can you help? Pogadamy. Hello. Siemano, widać, że się szpetny jak ja. Yes. Sam żyjesz szpetny, hopie. Joining me for Słyszałem, że mam nowy przepis, hopie. Zgadnij, co będę ważył. Będę ważył łogóry razem z bananami. Sraka potem będzie tako, jak moje hary. Gęsta, ale za to rzadka. Rzadko to mnie fater uczył ważyć. Ale wiesz, łogóry, cukier, wiesz jak to przyspieszo. Following a Hopie, kolor sraki to hopie jest wypisany na twojej twarzy. Wiem o tym, hopie, lekko. Podróżowałem wiele, wiesz, po całej Europie, typu Radom albo Łódź. Wiesz, co się tam nauczyłem? Dobra, czekajcie. very well. Jak okraść dzieci i młodzież? No pewnie. No nie. Dobra, nie, ja nie mogę tak robić, bo ja przesadzam potem. Dobra, ale czekaj. Akio. Co to jeszcze? Dobra, dobrze. Arthur, what was it we were going to do? Co ten robi? Zaraz się zacznie przebieganie koło pracowni obrony przed czarną magią. No, nie dziwię się. Dobra, jak nie chcecie dubbingu takiego, to powiedzcie, jak przesadzę. Dobra, musicie mi to powiedzieć, jak coś. Ja się nie obrażę albo coś. Coś to luzik. Bo nie wiem, jak to słychać. Czy jest to żenujące, tak zwane cringe'owe, czy może być? A, pójdziemy za tym. Zrobimy jakieś dodatkowe. Jest good. Okej, dzięki. Ah, a rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Bo to mapa mi to pokazała. Revelio. I believe we have some matters to discuss. No. Teraz zbieram PD. I'm here about the new spell you wanted to teach me. Banany z ogór, te banany z ogórkami. Professor Fig indicated a certain urgency to your defensive Ona ma magic. załogeny z tyłu. As such, you are to learn Incendio, the fire O, tu będzie ogień. No, tu będzie ogień. torches. But Ledzie pasowałoby jak ula, nie dość, że witaminy, kultury, bakterii, to jeszcze białko omega-3. defending O, będzie widz z kulturami bakterii. harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, Dobra. I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing. Słuchaj, Students don't think they're kultury bakterii to twoje są chamskie. Patrzysz za twoja morda. We shall begin working on- Skopiowałaś ode mnie kolor harów. You know where to find me once you've finished. Wygraj 2 rundy skrzyżowanych różdżek. Idziemy.
Idziemy po to, nie? To możemy. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Idziemy skrzyżować różdżki z Malfoyem. Czekajcie, kuką. No ładnie, że tu klasykę grają. No on tak śmiesznie biegł. Hoblotofes. Oby już zeżarł te u góry. Siema, pozdrowienka, dzięki, że też padłeś, kuźwa. Ty mój misieczkę, też cię kocham, wiem, że zalatuję go, ale tak cię kocham, jak coś, więc intra, więc robić intra jeszcze, więc kulturalnie wbiłem się pytać. Dziękuję bardzo, no trzymaj się. Też dziękuję bardzo ci, rewes, wiem, widziałem, bo mi wyskoczyło, miałem chwilę czasu, to mogę zawsze. To zawsze poświęcę. Dziękuję bardziej. I o ciebie też tyjum. No homogenizowany serek. Idziemy. Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian, I know. Hello, Luke. Siema, chcesz wyciągnąć moja kiełbasa? Why, yes, To się włóż ty godo, ty pieruński gorolu. A my się krzyżujemy różdżkami, a nie wusztami. I'm ready. Ja, sorry, tak jest, wiesz, na fazie ważenia. dueling with a partner? Uważaj, to ja ci zara... kiełbasa. Krupnioka mu. Biorę Sebastiana, bo wolę jego żymloka. Czy to Adam, czy Otton? Ready to get thrashed? A ja nie pamiętam, jak się broniło. Kurde mol. Apologies in advance. Dobra, już mam to w życiu. Runda adeptów. A co ja mam, kurde, jak się blokowało? Mhm. Like a winner. There goes my way. Ale go rozwaliliśmy. Mind the one. Ale zrobiłem dwójkę. Chyba udało się. Prawier. Weź go jako tak, ale po śląsku. Ten co go użyła, ryja brzuszy. Bravo. Brawo! Ja widzę. Hapie. The other duelists have already taken notice. Jerunek, żeś wyciągnął żymloka, to aż mi się majówka przypomniała z unklem Pawłem. You'd better keep Paulek practicing if kiedyś wyciągnął tak cornego żymloka, że myślałem, że go przypalił. I'll let A you on go inną obrocą na tym grillu. The next round is for all the Ja gobstones. to- so to speak. Wiesz, że pchać żeśmy. Co to jest? W co ja gram do cholery, powiedzcie mi. You could have gone a bit easier on me. Perhaps I should stick to potions. Czekajcie, bo ja tu... Czekajcie, tu mam ten... Nie, co się dzieje? Czekajcie, ja tu z nim... Hello, Lucan. May I use Siemo. your healing dummy? Ktoś inny włóż pokazać? Pewnie, włóż ty moje ulubione, podwawelska, taka mała krucha. Try now. That would be wonderful. Jadowej. Cast all your spells. Jest biała i kruchutka. If you need Bądź nim ostrożny. finish all of them, let me know. Paulek nie lubi, jak jest sucho. Keep trying. Rzuć Akio. Reparo. A, Akio. Accio. Nicely done.
Raz, dwa, trzy. A, jeszcze raz. Geodu nazwałem szkody górnicze. Dobra, raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I wziąłem termin do psychiatry za 150 lat. You looked good. Geodu nazwałem szkody górnicze. Świetne, no tak, bardzo dobrze. During practice, Dobra, słuchaj, koniec zabawy z wusztami. Żebyś jakąś marchewę od bałwana pociągnął. Dobra. Assignment's all finished. 10 poziom, mamy 10 level. Dobra, ale jakie my mamy... Czekaj, bo mapa dech, a ja chciałem te... Dobra, to robimy główną tanię. Rzymu. Ja to jeszcze pozmieniałem trochę mu wygląd, bo... Żeby miał wiem, wyższe poziomy. Co my mamy zrobić? Wróć do Pazachika. Dobra. Otek stwierdził, ja już więcej nie trzeźwieję. Jakie głupie. Co tam, jak tam u was? Możecie też się płaść. Jeżeli no ja to robię. No, ale warto dzisiaj zostać do końca. Myślę, że naprawdę warto. Kurde, fez na obkocza ciś tutaj. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you. I finished. Siema, pofrlałem tego Rzymloka na dole. Glad to hear. Nie o to cię prosiłach. Should be ready. To mnie obchodzi, co ty robisz w izbie sam. Should be. Ale go domu tego hopa. Yes. Aha. I'm sorry. Dobra, nie, muszę przeczytać o co chodzi. Visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. Dobra, nie będziemy wszystkiego dubbingować, bo to będzie bez sensu. Lesson with your robes aflame. Let us begin. And Dobra, remember, ognisty się focus uczymy. on the proper wand movement. Concentrate and keep Kurde, jak to się robiło? steady. Dobra, udało się. No. Ostatnio w to grałem w Ilio. Masz ten, musisz umieć jedno inne w tym zestawie zaklęć, żeby można co mieć innym zaklęciem. Aha, okej. Good work. No co, to zamienimy za raperię. Po cholerę mam coś reperować, jak możemy tu dać to. Aha, dobra. I co, iść do figa teraz? To był wiedźmiński znak. Żeby mnie tam nic nie, żeby on się tam nie zawiesił, żeby mógł coś zrobić. O, misję to mam na escape, aha, dobra. To jeszcze skarby, skarby tego Artura szukamy. Teraz uczy się Irden, ciśnij do figi i rób wodziana. Zaraz robię wodziana, ale jeszcze znajdziemy skarb Artura. Heard you're defending Hogsmeade against Trills. You know, there is such a thing as trying. Mógł się ktoś klachać, ale do minimapa mnie cygani. Nie jest wyżej? Co ty to robisz? Pieruno, muszę latać za tamtym dziajem. Kocika, dobra, nie zaczepiam. Starą wersalkę wyniosę w końcu i będzie
się nową zamawiało. No i super, no hop. Ale to nie wyrzuciłeś jej przez okno, nie? Revelio. No co, to, że ten skarb, która jest tu jeszcze niżej, czy co? A ja idę w ogóle, czekaj, bo tu mi coś pokazuje. Pieruna windę nie mogli zrobić te. Fred, teraz stój. O! Jeszcze bym dyskwalifikację dostał, bo co? To błąd gry. Nie, bo dzisiaj za mocno pod dyski. Aha, okej, dobra, dobra. Ja to robię. Ale co? Ja nic nie robię. Ja idę co innego robić. Czy nie zajmować tych mapy skarbów Artura? Idź se do Figa. Dobra, idę do Figa, już nic nie robię. Czekajcie, to... Gdzie są zadania? Wyposażenie, wyzwania? Nie. Gdzie są zadania? Misje, chyba to. A, dobra. Dobra, to idziemy do Figa. Lepiej wrócę do Figa. Okej, dobra, nie idę. Dobra. Nie ma problemu. Dziękuję Tymek. Nie miałem... Teraz widzę, że to nie miałeś ten, ale słuchaj, no. A może ten, wersatka miała za ciasny kombinezon. I do Figa idziemy, dobra. Pójdziesz do Figa, będziesz miał Figę, dokładnie. Gołębiorze. Dobra, jestem. Dobra, główny taki... Ah, there you are. Co on się zicnął? Dobra, muszę wiedzieć coś, na razie teraz nie będę. To know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. Obroniłeś się przed Rzymlokiem. She tells me you've Słyszałeś? done well to your new work. Byłeś krupnioki czy Rzymloki. Continue to work with her. Pracuj ze swoim Rzymlokiem, żeby był największy. Wtedy będziemy ważyć razem. Wish to postpone our visit to the library any longer. Patrz. Shall we proceed? Dobra, nie ten, bo nie wiem. I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Dobra, teraz nie ten. is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor, We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. A muszę przeczytać jako fob, bo ja też chcę wiedzieć, co tu się dzieje. Dobra, trzeba poklachać ze Sebastianem. Czyli gadamy ze Sepkiem. A czekaj, a 3? Właśnie myślę, że... incendio. Super, jedziemy. Jesteś ognioodporna, no to rzadki dar. Sneaking into the restricted section. Sebastian mi godał, Perhaps he'll... że kiedyś uważał leczo na gazie od żelazka. Kurde, kają miś. Zrobił sens, to była duża zmiana przepisów. I teraz po 60 dyskrecji, to jest weekend, jestem jak rzeka. Ale mówisz o tych kombinezonach, nie? Ja pamiętam, że kiedyś to był chyba pierwsi Austriacy albo Szwajcarzy. Dostali coś takiego, nie? Sebastian, there you are. Sebastian, tu żeś je. Nie ma mnie tu. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me?
I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to Mhm. get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the Po library. dzisiaj się w nocy spotkamy, będziemy ważyć ratatuj. Dobra, czekaj. Ratę to je ci pociągnę Azara za szkody górnicze. Józef tego nie uzdupił. To był Mytan, a nie jo. Godołek, ale zrobił, żeby nie łaził z zapalniczką. Jak pizło, to już go nikaj nie było. Ale przynajmniej się już golić nie musi. Ej, a co jeżeli do domu śledzi do ogórów? No to hopie, z haźla nie wyjdzie bez 3 tygodnie. A haźle taśmy mamy ino 2 rolki, jeśli już nie podziela. Po ostatnim eksperymencie ze śliwkami powiedziałem, że już nigdy nic nikomu nie dam. Dodatkowe te mogę ten dawać. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Zróbmy tak, że Aveda to forfeiter i wszystko zażre. Dokładnie. Dobra, Sebastian, spotkałeś się w sali galowej 2. No to idziemy. Dobra, główna fabuła już nie będziemy ten. See there? That's the door we need to reach. Dzwonimy po ślusarza? Annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Sebastian to zwiga, dobra. Be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The O, Disappear- kameleona, to jest dobrze, to jest podstawowy, jedna z podstawowych tych. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. Jedna z podstawowych tych tutaj. Able to turn invisible. Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Dobra, czekaj, F, patrzcie, dobra. O, udało się. Wyknięcie kameleona pozwoli ci otwierać skrzynię z Augenem. O, super, no ja, no, rzeczywiście w sumie. Czekajcie. Który to jest kameleon? To. No to co za to, nie? Nie to. Soundtrack jest... Silent as a grave. Mhm. To nie w Hitmana gram, a w Assassina. Ja nie mogę na nich igni rzucić albo akcjo i tyle. Akio. Revelio. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is... Nikanido, idziesz ze mną za biurko. Here's what we're going to do. I'll create a Pokażę ci jak szczur, który robi ratatuj. Focus on getting the key. Tak samo śmierdzę i roznoszę niektóre choroby. Tak jest, prawda, zwrócić uwagę, skup się na zdobyciu, skupiam się pod dziełem księg zakazanych. Dobra. Distract. I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Czy ty w Cyterinie, jak ci można ufać?
someone there? Is that you, Peeves? Good gracious, what a mess! Revelio. That wasn't so difficult after all. How to find that book? Chyba to jest 5. level, a ja mam 10, no ale dobra. Gdzie kukumy? Znajdź księgę. Okej. Aha, okej. Dobra. Okej. Ghost, don't let her see you. Piorun wraca, czekajcie. Fajnie się w to gra, wam powiem. Hmm. Did I hear something? You'd be wise to get out of here. It's not safe for young mortals. A! Dobra, okej. Emocje jak na grzybach, szczerze mówiąc. Dobra, jeszcze raz. Ja jeszcze nie grałem w to, więc... Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Quietly now. Ghost, don't let her see you. Dobra, tutaj uciekamy. A, wystarczyło tam to rozwalić, dobra. Should be in the clip. No need for us to be skulking about. Okej. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Aha. Because Merlin knows Revelio. Hogwarts is given her. Why do you think we'll find you? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. Dobra, on chce tą siostrę I can wyleczyć. research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Hmm. We must remain unseen. No i co? No otworzę to skrzynię i co? Accio! Levioso! No otworzyłem tą... Ta skrzynia... Czy ta skrzynia ze Saugenem mi tu daje, czy nie? Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Nie, nie mogę tego przyciągnąć, szkoda.
Revelio. O, ale tutaj co? I'll be quieter than a jobberknoll. Incendio. Tego jeszcze nie mogę nic z tym zrobić, dobra. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Mhm. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Mhm. Where has that damned poltergeist got to? Poltergeist, no. I know just the spell to repair this armor. Tak, oczywiście, że znasz to z Reperio, tylko że... Dobra. Repairer. Kasa. Revelio. Pieruna Kaun idzie, patrz. Fessrogo pewnicę, tak jak zagodał. To choby w Wiedźminie te w grotach, nie? Of course, traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it. O, ładnie, ładnie, dobra, idziemy. Z Sebastianem będą wspólne prysznice jak z Juliuszem. Mhm. No jak żeśmy już skrzyżowali różdżki, słuchaj, to. Revelio. Where would this lead? A, już mi się ładuje, dobra. Idziemy. Ładnie tu, nie? Dobra, zmienimy, bo ten będziemy potrzebować. Nie będziemy nic zreperować do walki, Not bo surprising. Cards at the ready. Incendio! Jak tu się ten... No 8? Jak się dawało eliksiry? Czekajcie. Są shorty z dupnej rajzy. No właśnie są robione, bo będzie pod koniec wszystko powiem, będą robione. Ustawienia, czekajcie. Jak... O, tu. Do przodu, przyspieszenie jest interakcja, leczenie G, na G, dobra, na G jest leczenie, ok, muszę zapamiętać. Zaraz ginę.
Okej, dobra. Gdy ci X zależy podpowiedziami nad głowami, okej, dobra. Znalazłem punkt G, dokładnie. Accio. Incendio. Protego. Stupefy. Levioso. Accio. After kiedy? No after był... A, no pięknie. After był... We wtorek. Tam była krzynia, a już chyba nie było. We wtorek byłem w gościach. A, rozumiem, no. Czekajcie. Revelio. Levioso. Jak się nauczymy drętwoty... Jak się nauczymy drętwoty, to będziemy już grać jak asasyni. This must be the way forward, but to where? Zaraz wracam. Dobrze, Fredka, nie ma problemu. Nearly there. Best keep my wits about me. Dobra. Boję się Revelio. Levioso. Incendio. Protego. Stupefy. Ale dostałem. A, poleciałem. Protego. Stupefy. Patrz, że ja dostałem. Co ty gadasz, że dostałem? Chyba z tym wyjazdem włożyłem dla was gaszynki. Ajajaj. Nie przejmuj się tym, jak jeszcze zobaczymy się. Nie ma problemu sobie. Accio. Levioso.
Nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem. Nacisnąłem kół. Nacisknąłem kół. Nacisnąłem tam kół, kurdka, flag. We Wrocławiu, w Krakowie z restauracji wiedźmińska byliście? Nie, nie byłych, nie byłych. Ja na pewno się wybieram, auto będę miał wynajęte. A, no to fajnie, to możemy gdzieś pójść, bo... Nie, w Krakowie byłem w wielu restauracjach, ale nie w tym. It is a book after all. Chyba czego on szuka? Książki, co Kik mu pokazał. Bo świstoklik, czy co? Z Bytomia bliżej do Wrocka, czy do Krakowa? Do Krakowa. Chyba. No, patrzymy co to za historię. Czyli rozprawka. Familio, komedio bez... Ino bez familio. Dokładnie. Fajnie, hop, ten bajtel dostał pylicy od tych magii, bo to bardzo dobrze, ledwo dostał alergii i się dusi, bardzo dobrze. Widzisz, teraz nie będziesz miała już bracika. Ale za to masz blumy, wybieraj. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald? Professor Rackham? Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood? Professor Bakar? We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild. To były tabletki, które ci Unkel dał. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form,
of ancient magic is wielded. Ancient magic. Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Patrząc na entuzjazm, no fez! O, już jej odbiło. O, takiej freli to. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. On mnie wtopi. Someone has coerced you. I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. Wkopie mnie. There was nobody else. I came alone. A jednak nie. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Co powie twój wuj? O nie, najgorzej. Unkel. Dobra. No teraz ja mogę tak łazić, a tak to nie. Dobra, idziemy do Figa. No otwierał się te pierunie, no to ten grzyb nie chce się otworzyć. I tak, profesor Figa. Słuchaj, nie zgadniesz jaki znalazł owoc. Figa. Kupie. Zgadnij co, że wciepnął do rolady. Figa. Ale mnie tam nie było, ale Jezek wciepnął figa. Ni. Ty głupiogotka. Ten się znowu legnie. Księgi i perypetie. Siema Heniu. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox. It's Mhm. inconceivable. It's Fig. You have a visitor. You have a visitor. See what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. A co, to nie gadają ze sobą? Gadają. Dobra. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. To wygląda kółko jak komiksy te. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Tego dobra, można patrzeć. Something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book.
Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about... Już jestem. Dobra, cieszę się. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. No hopy. You'll want to pay attention in her Wreszcie lekcjach magii nie tylko rzucenie There's more zaklęć. to magic than No dobra, hopie, pójdziemy na ważenie zaraz. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished in return. Hopie, byś nie wiedział jak ja już bloki oprawiam. Don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Dobra, tam się możesz wys. Dobra, zrobiliśmy misje główne. 11 poziom, to już po prostu możemy czyścić po prostu dzieciom żywiki. O, przeczytam i poczytam mamy. O, idziemy krzyżować seruszki. Dobra, o Rockwodzie, Hardware lepiej zrobić poza numerami zamku. Najpierw pójdziemy skrzyżować różdżki, co? A patrz, on nie może się ruszyć, jak ona czyta te listy. Ty, ale jochcani. O, to jest... Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. O, idziemy do niej. Complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. No kurde, dobra, czekajcie. To idziemy się nauczyć nowych zaklęć, co? Nie, misje, to są misje na misjach. Pomagamy, 4. poziom. Zajęcia zielarstwa też zrobimy. Experialmus. Uczymy się Experialmusa. Nie, to jest bez sensu. Terror rób wsio. Wszystko. Aha, czyli już mi się nikaj nic nie zbaguje. Dobra, dzięki. Nie, już zgupiałem. Bo jakiś był mądry, ale... Okej, misje. Zajęcia z zielarstwa. Pójdziemy jeszcze, pójdziemy coś ważyć. Profesor Garlick. W szklarach, no pewnie... Do pióru, ale ty woniusz knobluchem. Otwier, kurde, te drzwi są starożytne takie, że one się same nie chcą otworzyć. Wiem, że to jest ładowanie terenu, ale... Od ładowania to tu są różdżki. Suń się. Tu bych. Teraz jeszcze oczywiście podwiedzałeś to wszystko. No wyskakuj tam. Dobra, tam się wyturbiłeś trochę, chłopie, nie płacz. Nie wolę polatać, dobra, idziemy. Dobra. Jak zrobiłeś figi misję po dla figi misję po ognistym czarze, to będzie good. No to tak zrobiłem, okej. Morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here.
You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Siema, jak się tu teleportował. O, to ty tak nie lubisz knoblochu, czyli mnie nie lubisz. Łobeście na niego, jak on się oblekł. Opie, to jest gańba, Józek jest na zielono, jest szary. Wytorbij stąd. Będzie pięknie. Będziemy wszędzie wsadzać knobloch, nawet do pępka, żebyście wam potem bas nie urosły, szczególnie go dam to do frel. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with Teraz będziemy go dać o... Józek jest ten, podróba rozpunki z temu. Mandragory, nie? To jest. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit Wiecie, nic nie wiecie o ważeniu. Józek ważyła kiedyś ziemia ze kamieniami. To jest Bellsprout, dokładnie. Chyćcie swoją mandragorę. Nie tutaj, Gerard. Tu roślina swoja mandragora masz chytać. I oszarpę ją. O! Pieruna, ale że mordę. Kiedy nie zasejfujesz gry. Co? Nie słyszę, bo wkładam do tej... Pieruna, jakie alarm. Mało tego, będziecie gołymi szwajami winogrona na wino gnieść. Jak za dziada pradziada, dokładnie. Pięknie, teraz dzwonimy do glasorza, żeby nam nowe szklarnia wybudował. A nie, sorry. Kapach się, że to fikcja. Twoja była bardzo niedojrzała, tak jak ty żeś jest. Now for our next task, we'll be planting Dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. I wonder if hippogriffs like not. Siemano, Frela. Well done with your mandrake. Mmm. Can be rather difficult to get Dzisiaj dobry szac, hopy. Myślałem, że ogłuchnął od tego. Well, yes. Of course the cry I bardzo dobrze, przynajmniej jakiejś turnej baby nie będziesz musiał słuchać. A Józek jest fajno, Frela. Next we'll be planting Dittany. Let us find you some seeds. Muszę jakieś... O, potrzebuję nasion, ja mam takie jeden nasiono. Ja wiem, opie, ale to nie tukej. Prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table. Mam dla ciebie, mam taki specjalny sztul dla ciebie. Tyś, co ja go dam. Czyli stół. And you can return to harvest them. Znaleźć teraz te nasiona i plony będą później. And a bit of magic. They will take time to grow. To jest najgorsza przenośnia, jaką tak słyszał. No co mam zasiej dyplom z stołu zielarskiego. Dobra. Zasiejemy coś tutaj. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Co? 10 minut czekać. Well done. Once it can be harvested. Kiedy urośnie te nasienie, będzie fes. Będzie dobre. Powiem profesorowi, jak żeś zasiał w nas wątpliwość, po co żeś ty tu w ogóle je. I pamiętaj, dźwig. To jest nasze motto ważenia. Better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. A chcesz gołymi fusami kapusta gnieść? Mam takie epne beczki. Ja uwielbiam to, no ja wiem, będę... Kapusta będzie kiszona, jak my z ciebie kiśniemy. Kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Spotka się z liderem periodem. Zajęcia z dziwarstwa, dobra. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. O, będę gotka z rudym mamy? Nie, myślałem, że mamy gotkę z rudym, ale nie. Nice work in defense against the dark arts, by the way.
Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered. Dobra, dobrze i tam pysk, będziesz mi tam gadał. Now, see that dummy? Just toss the Te kapusty właśnie żrą innych, to jest dobre. Siema rdzawy, czy na dole też jest rdzawy? Opie, ja ci nic nie pokażę, odtorbij się ode mnie. Lubisz jak jest szpetny. Jak jest czysty Irlandczyk z Niemiec pogadający po arabsku. Sam nie wiem, kto jest moim fatrem. Przytrzymaj tab i użyj ręczny. A, i co, kapusta rzucamy na to? No, tak, kapusty są dobre akurat. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save To co, 20:30 zaczynamy, robimy prezentację to co jest nowe i potem Poker Rogue. vicious little bastards, aren't they? Małe zawzięte bydlaki, o ty. Stupid booba-tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just Ty, kapusta to jest najlepsze co możesz uważać. Nie dość, że śmierdzi, to jeszcze jest szpetne. Pamiętaj, jesteś tym co jesz, więc zgodnij co ja jem. Ja, dobra, dzięki. Dzięki, rzeczywiście reprezentuje już klasę średnią dla mnie. A nawet niżej. I to nie przez to, że się szpetny. Dokładnie, to przez kapusta. I o tak śmierdza, że aż przewiśniki już nie chcą wyłazić na wiosna. Deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Dobra, idziemy do profesor Knobloch. Pełna je. Siema, rudy jest szpetny i śmierdzi kapustą. Wiem, fez dupi tym hopy, ale kiszono jako jest dobra. Śmierdzi jak szwaje, ale za to je fez zdrowo. Ma dużo kultury bakterii. Ale jego kultury są chamskie. Cały czas mnie wyzywają od rudych i od roszpunki z temu. Ja, blumy są fest ciekawe, kiedy rosną na tobie, aż jest 2 metry pod ziemią. Ja, pod zolą. Dokładnie tak samo twój unkel skończył. Dlatego uwielbiał robaki takie jak Caterpie albo Metapod. Chociaż chętnie bym wlazła do takiego Victrybela. Jakie ja głupoty to opowiadam. Przepraszam. Jakie to jest głupie. Jest głupie. O, mam jakieś te liście. Szmaterlak tego, tak? I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. Dobra, to se wyjdź, pierunie. Czekaj, kurwa, mogę ich spalić. Dobra. Ale skróty klawiszowe są takie jak ten. Jak dziewczyna z Ugandy, a nie, z Ugandą. No dobra, blisko. Jedziemy do Hogsmeade z tą frelą, bo to jest co? Ja sobie zrobię to zadanie z profesora Hickett. Znajdź drugie miejsce z skarbu Artura. To ja sobie to zrobię potem. Skrzyżowanie chyba, że idziemy krzyżować różdżki. Trening, kombinacja. Tak. Nie, idziemy główną tą. Fabułą te dodatkowe ja sobie zrobię po drodze. Dobra. Będę codziennie wam dawał pracę, ale właśnie gdzieś tak wieczorem, bo ja to będę. No zobaczycie się, jeszcze się rozkręci jeszcze.
Dobrze, zaraz się rozkręci. Wiecie. Nie, mam fajny pomysł, fajny plan na to. Jest codziennie realizowany, więc jestem bardzo z siebie dumny. Że dzisiaj myślałem, że znowu to, co montuję, pójdzie w wek. A ja byłem zły wtedy, ojej, rudy, dzisiaj byłem chwe zły, ale wyszło. Chyba lecimy. Why would I want to hear what you're good at? People who boast are insecure. Ile to ma? Co jest? Kurde mol, ja się miałem gdzie indziej teleportować. Nie, nie chcę zajęcia z eliksirów. Ja chciałem mapa Hogsmeade. Dobra, zrobimy jeszcze jedno to główne zadanie i będziemy kończyć. A jak wam się podoba gra, moi drodzy? No co ty gadasz, że to nie jest tu? Czekajcie, kurka flak. Das ist richtig... Kają je. Świata. To ją poturbiło już fest? Dobra, to przestanie idziemy. Chyba mamy rekord dzisiejszej młodzieży. Chyba mamy rekord dzisiejszej młodzieży. 1880 rok. Dzisiejszej młodzieży? A to dzisiaj tak gadałem, czy o co chodzi? Przepraszam, może nie kapłem się. Dobra, to jest 800 metrów, dobra. Nie godę, że w kółko łażę. Dobra, idziemy pijech, to będziemy tam furgać. No ja tutaj wróciłem się. To jest IQ wszystkich z ostatniego pokolenia. Aha, dobra, dobra, dobra. Tym jak to już trochę mi rozjaśnił Bożej. Tak, ale na serio odkopali kiedyś dokumenty z Remu z 2000 lat i tam też narzekają na dzisiejszą młodzież, bo... Aha, no to wiecznie się ludzie będą narzekać na młodzież. No, że on się tutaj nie męczy po prostu. Dobra. Kurde babo, no dalej, żeś się nie mogła umówić te. Ładny widok ogólnie, ale dobra, tutaj jest ten. No, żebyśmy się mogli tu teleportować ogólnie. Jasny pieron, no. O, to warto rozwalać. Kamul miesiączkowy. I grzyby też. Bo ja tam jeszcze jakieś dodatkowe robię. Tak mi się przypomina, jak eksperyment z COVID-em robi. O jest. Coś na tu potężne tematy, słuchajcie. No nie to. Lecimy do Ruś. No kurde, tu jest ten jasny grzyb, tu jest ten do teleportacji. To czemu? Jasny pierun, dobra. Jest to, wiecie, jest to mamy w życiu. O, lecimy do Hagrida. Fajnie. Idziemy do Hagrida, czekajcie.
Revelio. O, eliksir, dobra. To jest jakaś grota. No dobra, nie, idziemy. This looks intriguing. Kurde, nie wiem, opuścili ją w lesie czy co? It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? Siemano, wiesz co dzisiaj uważyłem? I hope you've recovered. Kiszona kapusta i wórzty, wiesz co z tego wyjdzie? Potężne gów... no dobra, nie. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you Godej, czemu cię sam nupali? Nikomu nic nie wiadomo, to w życiu mam. Ja nic nie wiem, opie. Perhaps they mistook me for another student. Trochę dziwnie, odbywają się upali na ucznia z Hogwartu. Hogwarts students so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. Zaraz przeczytam Tymek. It is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Jakie sprawy biorę w swoje ręce? Harlow are the reason my mother Wiedziałem, że zrobiła stok z kiszenia kapusty i wypija to z gorzołą. Nic tak bardziej nie podrażnia tego przewodu pokarmowego. Dobrze to słyszeć. Zawsze są potrzebne hazoki doświadczalne. Ja będę pierwszy, obejrzysz. Będę fest przeżarto. Ale jako oczyszczono, o pieruna. Nie, tak nie róbcie tego. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. Było uprzejme, ale coś nie zrozumiałem, ale szczegół. Perhaps understandably would not discuss details with the student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a Kurde, skończę już torbić. Jeruna, ta Freda się nagodą. Myślałem, że trochę może uda mi się zbierać dowody, które potrzebuję. Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. No to kurde, przyszłeś pogadać jakieś 300 km potem, żeby powiedzieć, że będziesz podsłuchiwał jakiegoś chopa. Jeruna! Już jej nie lubimy, nie, wytarbiamy ją z tego. Co za pieruństwo! What's going on here? Dziewczyna z Ugandy, no dobra. Gdy startowało, to mieszkałem w agencyjnym jeszcze, poszedłem na bilard i na drugi dzień od trójki mieszkańców Stardety dostałem ocean logicznych i wyjaśniłem. Jedynym pytaniem, gdzie zabiera się najwięcej ludzi, od razu, że imprezy i nieodpowiedzialna młodzież, to ich zagiąłem tym, że w ich pracy w sklepach więcej ludzi się przewija. W telewizji mówili nieodpowiedzialna młodzież, jestem w sali Whitney i ściany są tak zrobione, że powstaje miesiączny... Aha, dobra! Ludzie, wiesz co, ludzie zawsze będą klachać. Ty... Wszystko jest git? Ubierz jaki jest jakiś szpetny. Jadł ich taki szyna kapusta i śledzie. Tylko śledzie jeszcze były żywe. Izek się telepało mnie po nich jak łonę, kiedy Izek je zeżerał. Napadli na ciebie, no pewnie. Zech tak śmierdział, że nawet mnie do sklepu do mięsnego nie wpuścili. Masosz powiedział, że w życiu nie miał takiego smrodu. Ale jak świnia obrabiał. Pamiętam te piękne czasy. Ach, ten boczek na maśle, hopie, Że się malarzem, żeś poszedł po tej świnie? Ja, jak jest austriackim akwarelistą, hopie. Ale wyrzucili mnie z pewnej szkoły i zajmę się czymś innym. Najpierw napisała książka o Minecrafcie. A potem obejrzymy. Może stworzę jakiś fajny symbol, żeby mnie rozpoznawali.
Jaki symbol powiedziesz, że zrobisz? Taki na czerwonym tle i pewnie stworza takie piękne obrazy, że cała rzesza fanów będę miał. A najpierw muszę zebrać zwolenników. A potem zobaczyć, cały świat będzie oglądał moje szmaterloki. Żaden się nie oprze. Zrobię taką malowanie błyskawiczne, obejrzysz. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep Dobra, musimy jego te... Very kind of you, but I think they took them to their camp Dobra. southwest of here. Just Ała. past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. Ach. I'd enchant the carts to return to me if I ever lost them. Przypomina austriackiego malarza, no dokładnie. I to będzie na shorta, na bank. Some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Ej, bo tam mamy tego. Siemano. Hello, sir. Siema, co tu sprzedajesz? O, Jezu. Opie, sprzedaję eliksiry, łobierz jak mną telepie. Opie, ino pokrzywy i jagody. Ja chętnie bych kuknął na twoje jagody. Ah, yes, a wonderful choice. Więc, dobra, eliksir można sobie wypieprać z tym twardą chemiczną skórą. No. Czekajcie, a tutaj sprzedam coś. O kurde, dobra, to sprzedamy. I'll have no trouble selling this. Thank you. To też sprzedamy. Bo nie mamy placu. I hope to see you again sometime. Not sure. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts. Dobra, ja sobie te dodatkowe zrobię, oczywiście off-stream. Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. Dobra, więc na tym, oczywiście, dobra, na tym, moi drodzy, skończymy dzisiejszy szpil, jeśli chodzi o Hogwarts Legacy. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy byli na YouTubie. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, komentarza i subskrypcji oczywiście, żeby nie przegapić następnych filmów. Shorts oczywiście też będą z tego na TikToku za niedługo. Tymczasem się z wami żegnam na YouTubie. Trzymajcie się, do następnego, cześć!